Aw le, subscriber hai le viewers hai zarin 10K hai chen phak thei dingin kan um ta. In chunga hin nasa takin ka lawmthu kong hril nawk ni sien. Tuta ṭuma ei content ding hi Hmar tradition and culture, Hmar pi le pu ṭobul le nunphung hai a poimaw zie hai suklangna tawite kong nei tum ding a na. A tawp chen mi lo thlir pek zing dingin ngaina takin kong fiel cheu a nih. Hi chemkawl hi Vangkal hai chem, lai an thoka, an ro hlu le va, Khawbuol an thok a na, Khawbuol an thok an hung thla sawng dan chu. Khawbuol a tu, Bawlkhawsiem a tu, Thlenglung a tu, Thlenglung lal a tu, Thlenglung sing a tu, Thlenglung khup a tu, Thlenglung khup a tu, Thlengthlung lal, chun Khawhlu sing a tu, chu dam an thok chun, Faiheng hai hi, an u reng an, Vangkal hai hi an u reng a chin tak a na. A chin tak a na. Chu anmani, anni chu ro hlutu an chan leiin, an ro hai kha an man hlu a. Tu chena hmu thei a ei la kawl chu, Faiheng haiin, Vangkal hai ro tin laia, an ro kha an la kawl den chan ti hi, a chemkawl bak chan lo, Zamlung khom hi chena. Chu naw khom chem khom hi tuna ei chem, a danglamna tak chu en a chem hai khom hi hmu thei tun laia, chun hmu hrang khomin um ta lo chena. Chuleiin chun tienlai chem an chikna ti hi ei han man lang chan. Tuta Vangkal a hung ti lai tak kha hang hril fie met ka nuom a. Hmar hnam sunga hin pa hnam tam tak kaupeng ei um a. Chutaka kaupeng poimaw tak pakhat chu Vangkal hai hi an nih. Thik ṭawng hi an hmang tlangpui a. Chun paruol pasari an nia, a upa tak hi Pangul hai an nia, chun a naupang tak hi Faiheng hai an ni bawk. Chu chu paruol pasari hai hming chawi chun Vangkal tiin inbukin a hung um ta. Hi chem hi Hranglam a, Hranglam ei ti tak chu tienlaiin san lo kap a. Hi taka kap a ti tak hi hang hril fie met ka nuom a, thal kap a zuk tina a nia. Hranglam a hin chem, thal, fei ti hi ei pi le pu hai khan an lo hmang deu tak a. A san chu silai dam tu tieng tieng an hmang a, silai hi a suokna hi a la hnai khawp el a nih. Silai suok hma khan thal hai dam an lo hmang a. Chun thir a hung suok a, thir a hung suok hnung khan fei le chem an hung hmang chau a nia. Ieng po khom ni sien la, Hmar hnam hi hnam upa tak ei nih. Neolithic Age hun lai an thoka Hmar hnam hi lo inṭan dai ta a ni leiin, silai ei hang suklang hin a ṭhat lai zingin silai hi a suokna la hnai leiin, research scholar han, suitu han a bik takin an hang sui phat phat chu a la upa bek naw nih silai ei hang suklang hin. Chuleiin chun a thei a ni phawt chun thal amanih, fei amanih, a naw le chem amanih hi hmang inla. Hlado ei insamna khom hin fei, thal, a naw le chem hai amanih hi hmang thei inla. Puin silai Hmar khang zep ei ti hai khom ei lo nei ngei, hun sawt taka ei lo nei ta a ni lai zingin, Hranglam hung inṭanna hi Sikpui nekin Hranglam hi a hmasa ni dingin ring a um a. A san chu nakie taka zuk hril ang khan Neolithic Age-a hnam hi lo inṭan dai ei ni ta, Hmar hi ei naupang naw nasa a nih. Chuleiin chem hai dam, thir hai dam a suok hmaa Hmar hnam hi lo inṭan a ni ta leiin, a thei a ni phawt a ni chun, hieng ang Hranglam ei lamna hai, salu lam khom lo ni sien la, hlado ei insamna hin silaia insam ni loin, thal amanih, fei amanih, chem amanih hmangin hlado hai khom hang insam inla, ei hnam upat dan hai a suklang pha sawt ding a nih ti kha comments ka hang pek ni raw se. Lo hang thlir pei ei tih. Chu an lawmna chun salu lam an ma Hranglam an thawna hi chemkawl hmangin an lam der chan ti kha ei hang hril a. Chu naw khom Sikpui an lamna hi, Sikpui lama, lam hma thu, a lam hmasa pawl haiin hi chemkawl hi chawiin an lam der chan ti kha ei hang hril man lang sa chan raw se. Le tienlai ei pi ni pu hai lam dan chungchang. Salu lam ei ti, Hranglam an ti a. Chuong bawkin, Sikpui lam hi, ei tuna ei ṭhangthar chun sikpui ruoi tiin an ti a, ei ti lam hi an ang seng naw a. Chuleiin chun tienlaia sikpui lam hi chu hrisel kum an thaw a, tlan thum thum an lam a, chu a tawp takin sikpui tawl suok tiin an hmang der chan. Chu huna chun lam hmasa tuna sikpui pai ti, sikpui pai um lo an zan a. Anni chun khuongpu, zaipu ti haiin an hmang der a. Chu laia lam hmasa pawl hai chun an hmangruohai kha hril man lang inla. Sikpui lam hi lam hmasa haiin hi chemkawl hi hmang an chawi a. Tienlai pi ni pu chu an sam a tawm der a, chu sam tawm a chun tawm lai rang dan ti an zel a, an sikpui matawng khan an sang a. Chu zoa chun nupanghai an hung an chei nawk a. Nupanghai chu Hmar am an vel a. Tawnlo puon tlang dung velin an vel a. Chienin, ngaingawnin an kawng an tlung a. Harban an kuta bul an bun a, chaupheng an bun, chaupheng hi an bun a. Ama lam hmasa khan an sang der chan. Harban hi an ban bul tieng hi chaupheng an kut ring tieng an bun a. Chu chun hi puonhai hi an vel a, tlang hnung velin an vel a, ngaingawn a umna, ngaingawnin an kawng an chun a, Hmar am puon chu hi chan a. Tienlai tak taka min ni. Tharlai zawm ei ti taka hi. Hi vai, hi puon hi chan. Tharlai zawm ei ti. Hi tienlai thei thei, tharlai zawm. Tienlai ei pi ni pu hai puon ei la sie tawk tawk hi hai hmu thei a ngai. Hai tlang hnung velin an hmang a. Chu chun hai hi an bun a, lam hmasa an sang der ti kha ei hang hril man lang chan. Paihar puon hi pasalin an kawm der chan hi. Lukawma an hung i pasal. Chun hranglam hi chu kawl chem chawiin, chem chawiin, Rathafan la leiin, a hlim pumin an hmang le chan. Hranglam ei ti tak chu. Hnena hla chan tak. Hnena hla chan tak hranglam ei ti hi chu. Tina ei pi pu haiin, eini hnam hi ei ngaituo vang vang chun, kha ta ral lu lo van lak tu lei, khai chan lei khan. Hranglam ti hi chu hratna, suk entirna lam chan tak. Sikpui lama hin ruoi um ngai naw a. Sikpui tawl suok kan ti a. Chu chu tienlaia ei pi ni pu haiin an cheina, puon an lo hne hmang der hai kha. Kha kha an cheina a hmangin sikpui tawl suok chun nunghak tlangval, sikpui lama ṭhanghai phawt khan chu dang chun an cheiin, a mawi tawka an cheiin ni thum an a lam der chan. Ni thum zoa khan, an lamna zawl kha ei pi ni pu haiin dawi ni aiin, an lo an thlirpui der chan a lam zawl kha. Ei pi ni pu han sikpui lam an lo ti ta. Ruoi chu an lo ṭhe ngai naw chan a. Ma tu tang chun. A ruoi ṭhena bika ei lamna hi kai maw chan ni a ti kha. Zuk hri pek law law inla ṭhang a ti. Hranglam hi hratna entirna ei pi ni pu haiin, sahrang hai an lo hne banna. Chu chu in ei an ti a, sa in ei an lo ti hlak a. Chu chun ruoi hai an ṭhe a, nasa takin, kha a neitu tak hai kha chawimawina khawm an pek hlak a nih. Chu dang chun an lo hmang der a. Darlam hi kum tawpna, malsawmna, bu ni bal an lo dawng hai, bu chil huna. Chu chu an lawmna darlam tiin an lo hmang der chan. Darlam an lo hmangna tak hi chu malsawmna an dawng kha lawmna lei khan an lo hmang a, a kum tawpna khan, kum tawpna hun bi an siem a, chu chu darlam ei ti hi an hmang nei, an hmang dan chan. Darkhuong ei ti, Zamluong a ti khawm ei um a, hmun khat tho a na. Hi Hranglam, Salulam ei ti haiin an hmang bik a. Chun Sikpui lama khawm an hmang a. Hla ṭhuoituhaiin an hmang tan tak. Hi. Hingthlir an ti a, mi khawm Sikpui lamin a lai taka an sang deuin. Hla puhai, hla zawttuhai an um a. Chu chun Darkhuong an hmangna tak chu chun an hmang. Ei pi le puhai hin khuong chaua lamna a um bawk a. Chun Darkhuong hmanga an lamna a um bawk a. Chi tam tak lamna hi ei nei a. Hmarhai hin. Chun Vangkalhai khawmin chu ang bawk chun ei nei tho khan. Kha ang kha ei hnam tlangpuia ke dan tak chu chun. Khuong hi hril sa naw ni a, hla sak reng reng a, a tuna ei thangtharhai khawm hin ei hmang a, khuong a poimaw dan hi. Khuong zui khan, Darkhuonghai khawm kha hmang a, a rim a mawi em in an suk a. Tin lai lem chun, Darkhuong ni an rawl diem a hnang suk lem chun, mi lung hi a ṭhawng a, an lo a chik po po khan, an ma lung a lo an hnem der chan ti kha. Chun lamna pawta hin khuong hi lo thei lo an hmang chan ti kha. Ei hang hril man lang chan raw se. Ni dang hla awina hin hmangruo chi tam tak ei nei a. Rusem ti hai, chun Phaiphuleng ti hai, Tingtang ti hai khawm hi. Ei pi le puhai ni lai po po hi. A hun ni hmuna khan an lo hmang a chun. A zo a zai a lam tina an naw le kha ang kha chan lo. A chi kha hmangna bik kha um a. Rusem an hmangna um a. Chun Tingtang an ti tak chu an tlang lunglenghaiin an hmang deu tak chun. Tingtang an ti tak hi. Chun theihlehai khawm hi an lo nei tho chan. Rusem chau chan lovin, a tun lai hin hmang ta naw me a thangthar hin, rute an siem a. Chu chu hla an lo man sak an chan. Thiem takin theihle an mut chu lungril a hnem ta. Khan ang khawp khan a thiemhai chun hla an sak an chan chu. Mut pa kha. Tin lai ei pi le puhai khan tlangvalhai hin zan sawta nunghakhai an lo leng der a. Chu chu an tin tieng pangin hna an mut a. Zan an thang ruoi a, hna mut thiem takin hla an sak chu. Mi lungril po po kha a chik ta phawt khan chu a hnem chan chu, chu dang chun. Nunghak lungtin tlangvalin zan an thang a, an mut der chan chu. Kha khan an nunghak panhai khawm an lungril kha a hnem a, chu le chun hla tam takin, hla tam takin an lo inchawimawi der chan. Chu dang chu ei tina pi le puhaiin hun an lo hmang dan, nunghak tlangval an hui mawi ti rang, kha dang kha an lo hmang dan der chan chu. Val chan a, hi Harban chan a, hi Chaupheng, hi ai hi, tin lai Sikpui lam hmasa pawla hma ṭhuoituhai an inhmang der. Hi dan an thawm dan dik tak. Hi thar lai zawm chan a, a hi Hmar am. Hi Hmar am, hi thar lai zawm, hi Chaupheng, hi Harban. Hi dan an form dan dik tak an thawm chan. Thi bal.